Airbus a annoncé que le premier A321neo assemblé dans la nouvelle unité d'assemblage 320 de Lagardère à Blagnac et pour le compte de la compagnie Pegasus était sorti d'usine. Préalablement, les 320 étaient assemblés depuis très longtemps sur la FAL, Final Assembly Line de Saint-Martin-du-Touche, à quelques kilomètres de cette nouvelle ligne de production. Ce site devient donc le 4e site de production de la famille 320. En effet, Airbus dispose de 4 FAL pour la famille 320, une à Hambourg en Allemagne, 2 à Toulouse, 2 à Mobile en Alabama et 2 à Tianjin en Chine. L'A320 reste le produit phare d'Airbus. La prochaine étape historique du programme sera l'arrivée sur le marché de l'Airbus A321 XLR, que nous avions d'ailleurs vu dans l'épisode 4 de la chaîne. Cet A321 va probablement bousculer le marché car il va permettre aux compagnies aériennes d'utiliser un monocouloir sur des lignes long courrier et par conséquent de réaliser des économies d'exploitation importantes. A ce jour, Boeing a abandonné l'idée de concevoir un appareil concurrent à l'A321 XLR, par conséquent il est fort à parier